Ya kalbe xan awa'iy bin ka'tel te jo'one. Te jo'one ja' jun mesero. Te sk'op Diose ja' swe'el te jch'uleltike. Jich te jun restaurante nax k'oat, bin ka k'an ka we'. Bueno, ja' jk'an te waye, ora ya jk'astik te we'ele. K'alal ayon ta universidad, ba jle ka'tel ta meseroil, sk'asesel we'elil ta restaurante. Ja' nax 20 ta tul la sk'anik te meseroetike. Boon ta curso. Y la jkich' curso yu'un te bit'il ya jk'ases te we'elile. Ja' laj 15 día te cursoe, pero jo'on te número 20 la yaktayik 1, 2, y jo'on número 20. Y te yan 21 ma k'ax stukel. Y la yalbon, Samuel, xchi, bin a, kut. A'bon oportunidad, xchi te yan jmolole. Te ja'ate, puersa ay ya ka ta awe'el a, te jo'one mero k'ax pobreon, xchi. Y te jo'on número 21, pues ma xk'axonix, xchi. A'bon permiso, ochon ta a'tel, xchi te wa'iy. Kereme, teme ochat ta a'tel, ja', teme ochon ta a'tele, xtal jun ajk'abal li' ta banti restaurante, ya ka'be jpasat atender, buen lek ya jpas atender, xchi te wa'iy. Kereme, buen chuk abi. Jo'on k'axon ta spat. Tal te mach'a ya ya'be ya'tele, bueno, 20 li' naxi, ja'at ma ka taix awa'tel, xchi jk'oplal, manchuk. Lok'on bael, pero la jkich' te curso yu'un te meseroile. Ja' te buen lek ya sk'an k'asesel te we'elile, sk'an buen lek steso sjol te mach'a ya sk'ases te we'elile, ya sk'an slapoj scorbata te mach'a ya sk'ases te we'elile, ya sk'an slapoj schaleco, y buen lek ya sk'asesbe swe'el te ants winiketike, y jich talon ta atojolik, ja'ex ma k'ajk'al ini, talon como un mesero ta jk'asesbat awe'elik para que ojalá que ya kamulanik te we'elile. Salmos 49. Te ya kiltik a ta Salmos 49, ja' jun platillo yo'tik, ojalá que tranquilo, ma xlok'at bal ta fuera, tsaka me asilla, porque ya me ka'iytik te sk'op Dios, me xwe'otike, pues k'an mero jutsul a ta mesa, y ya ka'iytik te bin ay te jwe'eltik, te swe'el te jch'uleltike. Salmos 49. Kich'oj te Biblia ta tseltal yu'un bachajon, ja' ya kiltik bael. Salmos 49:6. Ja' nax ya jpas lectura. Ja' te mach'atik smuk'ulinej yo'tanik te bintik ay yu'unik, sok te ya stoy sbaik yu'un te bayel sk'ulejalike, ja' abi. Ay ants winik te bayel bi ay yu'un, pero ya stoy sba yu'un te ay bi ay yu'une, ja'at mayuk awu'un, jo'on ay ku'un, xchi te ants winike. Mayuk mach'a ya xju' ya skoltay lok'el ta libre te yermano o te ya ya'be Dios te stojol te ya xlok' ta libree. Como k'ax bayel stojol te ya yich' mambeyel skuxlejal, ma xju' ta tajbeyel te stojole. Ja' te jkuxlejaltike ay te bin ma xju' smambel te tak'ine, hermanos, amigos. Ay awa'iy bin ya jpas diferencia yo'tik. Teme ay atak'ine ya xju' kaman buen lekil we'elil, yak kaman buen ti'bal, buen lek pasbil te we'elil xju' kaman ta tak'in. Pero te sbujts' te awe'ele ma xju' kaman. Teme ayat ta chamele y ma bujts'an te awe'ele, aunque bayel atak'in kaman lekil we'elil, pero ma kawe' como mayuk sbujts' te awe'ele, y te sbujts' te jwe'eltike ma xju' ta manel stukel. Ya xju' kaman buen lekil colchón, mero lekil colchón, colchón de agua. Kawa'be stsak luz te acolchone. K'alal kawa'iy sik ya kawa'be tut ya xk'ixnaj te acolchone. K'alal bayel k'ajk'al kakotesbe, ya sikub te acolchone. Mero lekil colchón. Ya xju' kaman te acolchone, pero ma xju' kaman te tranquilo ayat sok sbujts' awo'tan ya xwayat ta banti acolchón. Aunque buen lek te acolchone, pero teme ay problema ta ajol, ay problema ta afamilia, ma xtal awayel te a. Ya xju' kaman te acolchón, pero ma xju' kaman stukel te sbujts' te awayele, te jun awo'tan xwayat te a. Teme la stsak achamele ya xju' kaman mero caro poxetik, ya xju' ya xbajat ta mejor hospital. Pero ma xju' kaman ni junuk ora xan te akuxlejale. Te yajwal te banco, te mero muk'ul banco ta banti jlumaltik México, bueno, ma ta México, sino que ta spisil América Latina y parte de Europa te bancoe. Te mero yajwal te bancoe laj ta coronavirus. Ja' yu'un nok'o sk'ambel oxígeno, abonik oxígeno, abonik ik', xchi. Ik'awonik bal hospital ta mero caro, pero mientras ta ik'el bal ta helicóptero a, cham ta helicóptero te mamtike. Te yajwal te muk'ul banco ta spisil América Latina y parte de Europa. Ma la sta te ik'e, aunque k'ax bayel stak'in, aunque bayel s-avión, bayel s-helicóptero, bayel sbanco ta spisil México, ta spisil América Latina y Europa. Pero ma ba ju' smambel xujt'uk xan te ik'e, porque majtanil stukel. Ja' li' ta banti jlumaltike, hay veces hay problema, hermanos, ta kil jun problema ta ora te li' ta banti Ocosingo, ta banti jun pueblo. Yu'un te winik la spas te snae, k'ax 3 centímetro tebuk te snae, como te bloque algo ma mero lek, ja' yu'un 3 centímetro la smakbe sk'inal te yan winike. Jajch bayel problema yu'un te 3 centímetro te k'inale. La ya'be sbaik demanda, la xchuk sbaik yu'un te 3 centímetro, ma 3 metro, 3 centímetro te k'inale. Una verdadera locura, xchi yal ta banti versículo 10. Skuenta yu'un ya xkuxaj, xchi 10. Como chikan ta ilel te ya xchamik te mach'atik p'ijik, te pajal ya xlajik sok te sonso, sok te mach'a ma sna' k'inal, sok yan mach'atik ya yich'ik te k'ulejalile. Sk'ulejalike, xchi te sk'op Dios ta banti Salmos 49:10. Mero te sk'op Dios tseltal algo tulan ta a'yel, como chikan ta ilel te ya xchamik te mach'atik p'ijik, te pajal ya xlajik sok te sonsoe, sok te mach'a ma sna' k'inal, sok yan mach'atik ya yich'ik te sk'ulejalike, xchi. Ya xlajik te mach'a mero sp'ijil winike, ya xlajik te mach'a sonso winike, xchi ta banti Biblia. Ya xlaj euk te mach'a bayel stak'ine, y ya xlaj euk te mach'a pobree. Y pisil te sk'ulejale, yan mach'a yich' jilel te ak'ulejale. Teme kerem to ya xlaj bael te winike, ya xnupun te yiname, yan mach'a xlapot yu'un te sbotae, yan mach'a xlapot yu'un te sk'u'e. O te antse, k'alal ay stsek te antse, ay sk'u'e, ya sk'ej ta banti skaja te sk'u'e, ma sk'an slap. Ya to jlap ta patil, ja' to teme ya jlap bael, ya xcham te ya xjila te sk'u'e. Ja' yu'un teme ay ak'u'e lapa me, teme ay azapato lapa me, teme ay bin ay awu'une tuuna me, teme ay bin ay awu'une, porque te jkuxlejaltike k'ax kom me te jkuxlejaltike, beenan ta banti k'inal, porque ma ak'inaluk, ja' k'inal sk'inal Dios, beenan me, jutsan aba ta yet'al te'. Spisil me ine, bin yakat ta yil ine, ya me xjil, cualquier tiempo ya me xbootik y ya me xjil spisil. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Para que yu'un ma ja' kawak' smuk'ul awo'tanik a te k'ulejalile, porque te k'ulejalile ay bin ya xu' smambel, pero ay bin ma xu' smambel stukel te k'ulejalile. Ta banti versículo 11 ya yal: Smukenalik, te smukenalike ja' snaik sbajtel k'inal, xchi. Ja' snaik ya xjil ta kajal kaj ts'umbalil, aunque la sbiilin sk'inalik te sbiilike, xchi. Ta español ya yal ta versículo 11: Su íntimo pensamiento es que sus casas serán eternas, y sus habitaciones para generación y generación dan sus nombres a sus tierras. Jich snopojik, xchi. Ja' jna ini mayuk bin ora ya xlaj ya, ja' yu'un te k'alal ka pas anae, ka wotsbe muk'ul ton ta ye'tal te muk'ul nae, muk'ul ton varilla, pero mero muk'ul varilla, para que mayuk bin ora xkotbe. Jich stukel ya xjil te anae. Te yal jich snopojik te yo'tanik, xchi. Te pisil sbajtel k'inal ya snain te snaike, pero ma jichuk. Yan mach'a ya xnain te a. Ja' yu'un najmat ayon ini. Mientras kuxulon li' ayoni. Nix ayinoni porque ja' in na ini ma jambil porque buen pasbil. Bayel varilla yich'oj y buen ton yich'oj tal ta ye'tal. Ja' yu'un te ma tal tulan nijkele, seguro ya xjil, yan mach'a ya xnain tey a. Ja' yu'un buen lek la jpasbe jil te snae. Para que te ma mach'a nain tey a, buen nainuk bin kochel, ma jwentauk teme ay mach'a nain li'e. Si ay mero lek jna te jo'one. Ay ta banti ch'ulchan. Ja' lek stukel te na te yae. Tojol nax te kawak' apensar, kawak' awo'tan li' ta banti balumilal. A veces ma xbaat ta templo yu'un te stsobel te ak'ulejale, y ma xana' te li' ya xjil te ak'ulejale. Ay ma xak'an kach'uunix Dios yu'un te bin yakat ta spasele, y ma xana' te li' ya xjil te bin yakat ta stsobele. Ja' yu'un yal te Eclesiastés: "Vanidad de vanidades, dijo el predicador, todo es vanidad". Bin a te mero ay skuentail, hermanos, amigos. Ay skuentail te yo'tike kawuch' buen café sok afamilia. Xk'opojat sok te amigos. Stse'ejinat sok te mach'a avecino. Lek awo'tan, lek atalel. Te bay anich'an, peta te anich'ane, aunque muk'ix, a'beya jun abrazo. Ants tojol nax puro ilimba. Winik tojol te mero xk'ajk'ub te winike, ya xmajawan. Kaj te ma sna' k'inale. Si kom nax jkuxlejaltik, hermanos y amigos. Ta versículo 12 ya yal te: Pero te ants winik ma sbajteluk k'inal kuxul, xchi ta banti Salmos 49:12. Pero te ants winik ma sbajteluk k'inal kuxul, aunque jk'ulej, pajal sok chambalametik te ya xchamike. Jich, hermanos, amigos. Ya bal kana' jayeb k'ajk'al, jayeb ja'bil ya xkuxaj te ts'i'e. 15 años. O te mero lek kantabil ts'i'e, 20 años. K'alal tuton to ay jun jts'i' mero k'ux ta ko'tan te jts'i'e. K'alal laj ta milel ta carro te jts'i'e, kuxul to jilel, la jk'ech bajel ta jna. Ma xk'ot ta ko'tan bin yu'un te ya xcham te jts'i'e. Yal te jmamae: Ijkitayix te ts'i'e, yu'unix xchamix a. Pero bin yu'un ya xcham. Pero jich pasbil ya xcham, ma malix. Ay, ay, ay. Te jkuxlejaltik ta Salmos 90 yal te jkuxlejaltike ja' laj 70 años. Te jkuxlejaltike, o teme tulan winiketike, 80 años te jkuxlejaltike. Ja' te jo'one ayonix ta olil jkuxlejal. Ma ba jalix te jkuxlejale, teb xanix sk'an. Ja' yu'un ya kab xan yipal te spasel te grabaciones, te transmisiones, te ya cuando xk'op ta atojolike ya jpas kabe yipal, ma ba ya jkux ko'tan porque te jkuxlejale k'ax komix te jkuxlejale, ma ba jalix. Ik'otix ta ko'tan. Tojol nanix a te mero ya jmilbat ta a'tel ta spasel te muk'ul na. Jman te jcarrotik, jmantik muk'ul rancho. Ya jka'bat utan ba sok teme tutu 1 metro ta spojbotik te yane. Ak'a yich' jil te 1 metroe, jich abi. Sí, hermanos, ay jkuxlejaltik ini. Kom laj te jkuxlejaltik. Jich pajal sok chambalam, xchi te salmistae. Pero ta 13 de esto te yal español: Y este su camino es locura. Con todo sus descendientes se complacen con el dicho de ellos. Ta banti versículo 13. Ta banti 12 yali: Mas el hombre no permanecerá en honra, es semejante a la bestia que perece. Jel ta chambalam te ma sna' k'inal. Ja' nax ya sti' te mayuk razonamiento, mayuk spensar, mayuk p'ijiltik ya'iyel. Ja' yu'un te sk'op Diose ja' laj lámpara, ja' luz. Ja' luz te xul te sk'op Diose. Yu'un ya sjambotik jsitik. Sk'an ya sjambotik jsitik para que ya jna'tik. Te ya x-a'tejotik, ya x-a'tejotik stukel, bit'il k'an we'otik, yal te apóstol Pabloe, te mach'a ma x-a'tej, ja' lek ma me we'uk. Porque sk'an te ya x-a'tejotik, ay sk'an ya jmantik jwe'eltik. Ya x-a'tejotik, te jo'one ya x-a'tejon, pero ja' ya jpas te bin ya jmulan spasele. Ja' wokol te ma ba ja' yakat ta spasel bin ya mulan spasele, teme sujbil ta a'tele, ma xju', hermanos y amigos. Jo'on ma jk'an sujel ta a'tel, ma jk'an. Te x-a'tejon ta banti yu'un maestroil, ta banti escuela, te alumnotike mero ya jmulan te yak'el nopel te june, jun ko'tan xbojon. Sujton ta clase, contento ya xtalon como la a'tejonix. Te mach'a carpintero a'tejuk spisil yo'tan, te albañil a'tejuk spisil yo'tan. Junuk yo'tan ta a'tel te campesino. Te campesino a te ts'una me te si' te'etike, ts'una me te café, ts'una me te repollo, te rábano. Yan xan bin ka ts'un, koltesa me te wakaxe. Jich me contento ya xbajt te jkuxlejaltike, tranquilo te jkuxlejaltike. Y teme chamukotike, jiluk spisil, hermanos y amigos, pero ja' me ya sk'an ay awo'tan a te bin ay ta ch'ulchane, porque te balumilale pasajero, te jo'otike extranjerotik la y peregrinotik, ja' te extranjero te ma jlumaltikuk te balumilale. Te jbalumilale ma jlumaltikuk te balumilale. Beel k'axelotik li' ta banti balumilale. Teme jbeel k'axelotike, tojol nax te mero li' me x-ayinoni, ja' mero jna' ini, ma jichuk, hermanos, amigos. Ja' banti nakalon ini, ja' banti jutsolon ini, ta Ocosingo. Te nameye ay mach'a nain li'i. Ya bal kana' mach'a nain li'i, ja' nain li'i te mayaetike. Te Toniná ja' te centro arqueológico, te mero centro ceremonial yu'un te mayaetike, muk'ul templo la spasik ta banti Toniná te mayaetike. Spisil te mayaetike la spas naik ta sjoyobal, ta puro ak la spasik sok te', ja' yu'un ma ba jil sts'ubil te snaik stukeltike. Pero li' ta banti ayinoni ay mach'a nain li' te nameye, nain ants winiketik li' te mayaetike. Repente la yut' sbaik, la yuts'in sbaik yu'un te k'inale, pero banti ayik orita. Te mayaetike ma ba li' ayikixi. Y jichotik ek, hermanos, ya kaltik jun, ya jpas jun promesa ta atojolik. Ya kalbeyex ta jamal. Y seguro ya xk'ot ta pasel. Ay awa'y bin ya kalbeyex. Te bin ya kalbeyex ja' ini. Jo'on seguramente ya kalbeyex ta jayeb ya yilel ta transmisión y jayeb ay ta radio. Ta 100 año, ta 120 ja'bil, ma ba li' ayatix ay. Seguro. Ta 100 años ma ba li' ayatix ay. Jo'on ta 100 año ma staix bael. Ma li' ayon ta balumilali. Ma xkil teme k'axan bal 50 años te li' ayone, ma ba staix. Pero te jo'one parece que nopol ya xboonix. Ja' yu'un mayuk mero ya jna' teme boone, ma ba ya jna'ex. Ni ya jna'ex, ni ya kal bit'il ma k'opojon ta stojolik, bit'il la jpas spisil bin tal ta jk'ab la jpas k'alal kuxulon. Ay jun winik te ja' sbiil Facundo Cabrales, jun cantante. K'alal ma jch'uunej Dios a, ja' ya ka'iy te way sk'ayoj te way Facundo Cabralese, ma me xak'uy sch'uunej Dios. Pero te Facundo Cabrales k'alal te ma ba mayuk sgrupo, mayuk, ma ba mariachi, sino que stukel nax jun mamtik winik mamalix, ay jun sguitarra, ay smicrófono, ja' nax abi. Ay slente te mamale. Pero bayem gente xk'o ya'iy te sk'op te mamtik Facundo Cabrales, porque ya yal te mamtike: "Pobre winik", xchi te xata k'ope, "te ma la sk'an ayin, ma sk'an xcham, pero ma sna' kuxinel. Pobre hombre que no pidió nacer, no quiere vivir, no quiere morir y no sabe vivir", xchi te Facundo Cabrales. Parece que jich ya yalbeotik te salmistae. Parece que pajal sok chambalam te mach'a ma sna' kuxlejale, xchi. Pero te jo'otike ma chambalamotik. Ya jna'tik ta jamal ta mero smelelil te manix sbajteluk ora te kuxulotik, hermanos y amigos. Teme ay 60 awa'bilale, ay 50e, ja' xan 20 jilem teme lek baate. Teme ay 70 awa'bilale, 70 año awa'bilale, nopolix. Ay bit'il jil te jnae, jil, pero ya nanix jil a, aunque ka mel awo'tan, ya nanix jil a te nae, tranquilo. Lo importante que kuxajatix, la ach'uunix Kajwaltik, pero ta ch'ulchan, xchi. Ay awa'iyoj te k'ayoj ya yal te Más allá del sol. Manchuk me me'baon li' ta balumilali. Pero ya jna' ta banti ch'ulchan te ay a te muk'ul jnaje, ma xchihuchij te k'ayoje. Aunque en esta vida no tenga riquezas, pero yo sé que en la gloria tengo mi mansión. ¿Ma ba la ak'ayojtay? ¿Ma ba la ana'oj? Teme jich k'oem ta awo'tan abi, hermanos y amigos. Ja' yu'un chikan banti ayat, pásame disfrutar chikan banti ayat, te jayeb ayex ta Estados Unidos, hermanos, te ayex ta a'tel. A'tejanik, pasak me ahorrar te atak'inike, la me pasay te anaike, pero pásame disfrutar te ayat ta yan nación. Dios la yik'at bal tey a ta banti yan nación, porque ja'nix Dios la yak' permiso te manchuke, ma bajat te jichuke. Te bajemate yu'un Dios la ya'ot permiso te xbajat tey ae, yu'un ay plan yu'un te Diose, pero ja'nax kawal Kajwal, bin yan ya jpas, pero contento x-ayinat. Por eso ya yal te sk'op Dios: buscad primeramente el reino de Dios y su justicia, y todo lo demás vendrá por añadidura. Ja' nail xapasbe te ya'tel te Kajwaltike, ich'a ta muk' te Diose, y te yantike ya xtalix ta atojol abi. Ta versículo 13. Ta banti, este su camino es locura, es una verdadera locura. Con todos sus descendientes se complacen en el dicho de ellos. Ja' yu'un ta banti versículo 16. Ya yal: ma me xk'opoj awo'tan yu'un teme ay mach'a ya sta sk'ulejal. Yan vuelta, para que ma ik' envidia awu'un. Ma me xk'opoj awo'tan yu'un teme ay mach'a ya sta sk'ulejal, te k'alal t'ujbil ya xk'ot te snaje. Como te k'alal ya xcham mayuk bin ya yich' bajel, ma ba ya xt'unot k'oel yu'un te yutsilale. Xchi te sk'op Dios ta banti Salmos 49:16 y 17. Ya yal: No temas cuando se enriquece alguno, cuando aumenta la gloria de su casa, porque cuando muera, no llevará nada, ni descenderá tras él su gloria. Nada va a llevar el que va a morir, nada va a llevar. Hermanos, amigos, ja' me xtal smuk'ulin awo'tan te Kajwaltike. K'axix te tiempo, ts'akayix te tiempo ku'untik transmisión. Ja' yu'un te mensaje ja' te ja' me xawak' apensar a te jwe'el k'axelotik ta balumilal. Mayuk bayel tiempo leyo'tike, pisil bin chikan te witsetik, te ana, te acarro, te pisil afamilia, ya me xjil teme k'ot ta woraile, pero ma xamel awo'tan porque ay me ak'ulejal ta ch'ulchan. Ja' yu'un a'tejan me ta stojol Cristo Jesús. A'tejan me ta stojol Cristo Jesús. Ja' invitación me, ja' me xawak' apensar te a ta ban ay te Kajwaltike. Spisil te bin aye, te jmesa ini, te jcomputadora, te jmicrófono, spisil ini teme way jbak'etal tale, li' ya xjil ta balumilali, mayuk bin ya kich' bajel. Te único jich bit'il talon, jichnix ya sujton bael yan vuelta.